¡Don Chacalín! ¡Don Hipólito! ¡Sí, Pechepe! ¿Saben cuál fue la parte que más me gustó? ¡Cuando le robamos el dinero a los contribuyentes! Mi estimado Chepe Rascuache, robarles el billete a estos tontos es la luz que ilumina mi vida. Estimados colegas, es el trabajo de todo buen funcionario público chingar al pueblo. Este hombre habla con la verdad. Es la ley de la vida. Robarle el billete al pueblo es un crimen sin víctima, hombre. ¿Y para qué necesitan todo ese billete, hombre? Pues. Sí, ¿verdad? Muy bien dicho, don Chacalín. Hombre, usted es un verdadero genio de la jurisprudencia. Esos contratos y esos acuerdos eran verdaderamente leoninos y cachimbanos, hombre. Y usted, mi estimado don Hipólito, es un verdadero diplomático y un orador maquiavélico que no tiene par. Es un gusto, un gustazo fregar al pueblo con gente de la categoría de ustedes dos, hombre. ¡Son unas crías, Chicharrín! Por eso no confío en nadie. Esta papada es un degenere completo. Esta mara es muy cagadalera, Chicharrín, hombre. Sí, esta mara es desobediente. ¡Uy, cagadalera! ¡Es el consumo! ¡El consumismo es el que los tiene así! ¡Los tienen bajados! ¡Le siguen vendiendo espejitos a estos majes! ¡Son unos chanchitos, hombre, chicharra! ¡Cada chico que les cae lo hacen trizas! ¡Por eso emborracha esta mara y panzona! ¡Ey, Cipotón! Y es que no hayan que hacer estos majes con sus vidas, hombre. ¿Por qué son tan cagadaleros estos majes, vos? ¡Cagadaleros! ¡Borrachos! ¡Desobedientes! ¡Indómitos estos majes! Son unos rebeldes estos malías, estas crías. ¡Cipotón! ¡Te cruzaste en rojo! Chicharrín, no pasa nada. Aquí no hay autoridad. Estos son unos majes bien hechos. Así de facilito, hombre. Bien hecho estos majes, va. ¿Ah? 3-4, 3-4, persecución en proceso. ¡Agarrate, Chicharrín! ¡Nos vamos a llevar estos chepos de paseo! Bienvenidos a la fábrica de guaro, el whatever. Nosotros somos los fabricantes del guaro, el choramilazo. El guaro, el whatever y el whatever light. Ese es para niños, ese whatever light. ¡Usted lo ha dicho, profesor! ¡Para niños culo cagado! ¡Qué bueno es culo cagado! Astrofísicos y químicos han probado los niveles de volatilidad del charamilazo y lo comparan con la misma potencia del napalm y la gasolina de avión. Nuestro guaro es fermentado con la misma receta milenaria que embriagaba a los mayas hace miles de años. ¡Es la mera mera! ¡El elixir! En esta sala realizamos experimentos sobre la resistencia al licor de los hondureños. Aquí tenemos dos hígados, un hondureño y el otro de un ser humano común y corriente. Vamos a verter un poco de nuestro charamilazo en el primer sujeto a quien hemos llamado el Mariflor. Ahora verteremos un poco en nuestro segundo sujeto, el hígado hondureño El Satrush. ¡Échale más, compañero! ¡Ay, qué orgullo! ¡Hay que fermentar esa milpa, compadre! ¡Qué orgullo ser catracho! ¿Ya viste, bonito? ¡Ese es un patriota! En esta sala desarrollamos los nuevos aguardientes y los más poderosos del planeta. La Cusuza Premium es nuestro mejor y más potente licor, pero quizás nunca llegue al mercado debido a su volatilidad e inestabilidad.
Son pocos los afortunados que llegan a probar estas maravillas. ¡Profesor! ¡Ya se me abrió la gasa! ¡Ay, guarito! ¡A mí también! ¡No nos podemos quedar así! ¿Te acordás del tiempo en la guerrilla, guaro? ¡Sí, profesor! ¡Operación Mango Maduro! Señor, este jovencito dice que su gran deseo en la vida es volar. Le dije que podía pasar a hablar con usted un momento. Bien portado, jovencito. ¡Hola, mijito! Entonces dicen que querés ser un piloto, un gran piloto como yo. ¡No! ¡No quiero ser piloto! ¡Quiero volar con mis superpoderes! ¿Ah? ¡Ay, claro! Estos jóvenes de hoy en día y sus superpoderes, claro. Bueno, tal vez te conformarías con pilotear esta nave espacial por unos minutillos. Es un día bonito y despejado. No va a pasar nada. ¡Ay, va! ¡Dale, Gululo! ¡Nadie mueve mejor esas nápidas que vos, compadre! ¡Pasaje, pasaje! ¡Te amo, Gululo! ¡Te amo, papi! Los cruceros y los cobradores acaparan a todas las cipotas, hombre. ¡Vive el perreo! Por eso los odio tanto. Pero acabo de ver un carrazo con forma de queso y quiero mordida. ¡Don Chacalín! ¡Don Hipólito! ¿Ah? ¡Uy, Cipotón! ¡Ese chepo basura sí que te anda hambre! ¡Si te agarra, te friega! ¡Vení por mí, basurado, chepo! Beaver Gale informa para ustedes. Un día normal en Tegus, la ciudad del ensueño y la paz, donde las florecitas crecen y los pajaritos cantan. ¡Esto sí es noticia! ¡Vamos, muchachos! ¡Sí, Cipotón! ¡Está acorralado! ¡Está bien fregado! ¡Hoy sí te agarro! ¡Mi nombre no es Chepo Basura! ¡Corre, Juanito! ¡Agarren esa guara loca! ¡Pero déjame un pixel de esa cruzosa, hombre! ¡Maniobra evasiva! ¡Maniobra evasiva! ¡Maniobra rana, Chepo! ¡Venite, güero! ¡Ah! ¡Y muy buen trabajo! ¡Soy un gran admirador y consumidor! ¡Ah! ¡Ay, no! ¡Mijito! ¡No, con cuidado! No, ¡mejor deme el timón! ¡Deme el timón! ¡Vaya! ¡Vaya, démelo! ¿Qué cosa? ¡Esto! ¡Ah! ¡Ah! ¡Sí, facilito! ¡Yo soy violacho! ¡Yo también! ¡Yo también! ¡Esta cruzosa está saltando, güey! ¡Está bueno, profesor! ¡Pero no se la acabe! ¡Este cachimbeo!
¡Se lo prometo! ¡Fueron las malas que había, su señoría! ¡Su excelencia! ¡Yo le juro que somos buenos! ¡Callen! ¡Orden en la corte! ¡Orden en la corte, he dicho! Ustedes profanan la paz y quietud de Tegus como quien agarra una vara para cachimbear a un perro. ¡Enemigos de la paz! ¡Enemigos de Tegus! ¿Qué? ¿Qué fue, su señoría? ¡Eso nadie lo discute, hombre! ¿Pero por qué no nos vamos a echar un buen arroz al chinazo y discutimos esto más tranquilamente, hombre? ¡Uy, sí! El guarito y yo andamos un hambre perra. ¡Silencio! ¡Silencio! ¡Orden! Arroz chino, el talón de Aquiles de todos los hondureños. No son ningunos tontos. Está bien, continuaremos el juicio en el restaurante El Chinazo. Pero esto no cambia nada. ¿Me entendieron? ¡Me entendieron! ¡Ay! ¡Sí estaba bueno este arroz! ¡Este arroz es lo máximo! ¡Señor juez! ¡Me pasa el cerdo agridulce, hombre! ¡Miren! ¡Relajeros! ¡Truanes! ¡Esto no cambia nada! ¡El arroz estaba bueno! ¡Pero les exijo orden! ¡Yo soy la autoridad! ¡Yo soy la autoridad! ¡Su señoría! ¡Tanto estrés es malo, hombre! ¡Relájese! ¡Relájese! ¡Relájese, hombre! ¡Oh! ¡Esto se arriba! ¡Mira los huevecillos bien puestos, chapú! Porque eso es lo que se toma en esta vida. Tener un par de huevitos y no dejarse mangonear. ¡Soy una mujercita, chapón! ¡Soy una mujercita, chapón! ¡Ustedes son pura paja! ¡Vamos a hacer la mera, mera! ¡Soy una mujercita! ¡Hoy no soy una mujercita, hombre, chapón! ¡Porque si soy una mujercita, estoy perdiendo el tiempo contigo, hombre! ¡Hola, tiernas! Dicen que a las mujeres les gustan los uniformados. No. Sí, eso dicen, que le gustan los uniformados. Adiós. ¡Qué pobarriga! Siempre lo echas a perder todo. Perdón. No creo que pueda encontrar a dos amigos más pícaros y sinvergüenzas aquí. Nosotros somos malos, somos malos, somos malos. ¡Vaya! ¡Vaya! ¿Quién es más malo? ¿Quién es más pícaro que mis dos mejores aleros aquí? ¿Ah? ¿Ah? ¡Vaya! ¡Vaya! Don Hipólito, usted es el más malo. No, no. Vos sos el más malo, Chepe Rascuacho. No. ¡Usted! Yo los quiero mucho. ¡Niñe! ¡Yo los quiero mucho a ustedes dos! ¡Los quiero, amigos! ¡Ustedes son las mujercitas! ¡Eso es, botón! ¡Dale! ¡Dame paja, hombre! ¡Dale! ¡Grandes cosas, Chepo! ¡Somos la mera rata! ¡Somos la mera, mera! ¡Ah! ¡Yo soy Chepo Basura! ¡Y tengo un par de huevos gigantes! ¡Dinosauricos! Yo soy Chicharrín y tengo un par de... ¡Se habla, Chepo! ¡Vamos a ser grandes! ¡Nadie nos va a detener! ¡Vamos a rumbar riata por lo alto, Chepo! ¡Vamos a ser la mera, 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 mera! ¡Ah! ¡Ah! Ah!
ciudad del pecado. ¡Ay, ay, ay! ¡Esa Tegus es un macaneo! ¡Vos lo has dicho, hermano! En Tegus, mi poder es completo, porque ahí reina el miedo y la vanidad. ¡El epítome de la maldad! ¡Tegus! ¡Al tope de mi lista! ¡Estás tristemente equivocado, hermano! ¡Tegus está lleno de gente noble! ¡Vos jamás entenderías la belleza que habita en los corazones de esta gente! ¡No comprenderías jamás su capacidad de crecimiento! ¡Porque sos un chucho sarnoso y cínico! ¡Eso es lo que sos! ¡Si esos bandidos son más pícaros que un chucho callejero! Voy a enseñarte algo, hermano. Tegus está llena de gente lista para creer en el bien. Ellos solo necesitan una chispa, una vislumbre de la posibilidad de algo mejor. ¡Mira, hermano, mira! ¡Flexiona esos músculos, Mulín! ¡Ese es un buen perrito! ¡Criminales! ¡No podrán escapar de la justicia de Catrachico! ¡Ay, mami! ¡Si fuera una semita, me la comía enterita! ¡Esto es demasiado! ¡Debo detener a estos pillos! ¡Vamos, Catrachico! ¡Demostrá tu poderío! ¡Alto ahí, criminales! ¡Yo soy Catrachico! ¡Y vengo a hacer justicia! ¡Un pobre tonto! ¡Eso es lo que es! ¡Lo van a dejar pelado, te lo aseguro! Incluso las personas más nobles deben prepararse para lo peor. ¡Ay! ¡Ese es mi amigo, Taxerdito! ¡Ese es de los míos! ¡Es de los buenos! El lema de Tegus debería de ser: si quieres paz, prepárate para la guerra. ¡Mira, hermano! ¡Mira! En mi línea de trabajo se aprende a lidiar con todo. Tegus, en mi campo de juego, es la cancha de la potra interminable que juego con el mundo. Recorro esta ciudad de la misma forma que un zopilote vigila a su presa. Veo los patrones, observo esos rostros. Esos rostros no paran. Son constantes, interminables. Gente rara, gente por doquier. ¡Lobos disfrazados de ovejas! Compa, usted me parece sospechoso. Se lo digo a calzón quitado, así de claro. No, papi, no se preocupe. Yo voy a la iglesia. Antes era marero. Pero desde que encontré al señor, yo sé que existe un mejor camino, hombre. No se preocupe. Ah, sí, compa. Conozco bien la historia y para dónde va todo esto. Ya estoy preparado. La calle me ha hecho duro. Tal vez demasiado duro. Yo me metía drogas y robaba y hacía un montón de picardías. Usted sabe, ¿va? ¿Me entiende, va, compa? Sí. Por eso siempre ando a mi santito, Santa Cerdo, que me protege. Pero cuénteme, cuénteme. Sí, estaba metido en macaneos con la ley. Era un antisocial. Sus palabras y su lenguaje corporal dicen dos cosas diferentes. Lo he visto demasiadas veces. Sé muy bien para dónde va todo esto. Lo sé muy bien. Solo estoy esperando a ver cuándo sucede. ¿En qué momento va a decidir actuar? ¿Usted es cristiano, va, compa? Mire, mi Diosito que está por allá, por los cielos, él siempre me cuida y me protege. Y yo, antes era un pícaro, pero ahora ya no, compa, ya no. Siempre alero,
Un placer hablar con usted, hombre. ¡Ya llegamos! Siempre escogen los lugares más solitarios. Son como ratas que se llevan solas a una trampa. ¡Gracias, brother! ¡Que Dios me lo cuide, hombre! Pero solo una cosita más. ¡Pásame la malvada basura! Siempre esperan hasta el final. ¡Hasta la vista, baby! ¡Mamá, cerdo no crió ningún tonto! ¡Ay, no! ¡Tan cerdito! ¡Te me has hecho maluco! Pero fue en defensa propia. ¡No te culpo! ¡Nadie! ¡Da la otra mejilla, hermano! ¡Te apuesto, Tegus! 100 años de reino sobre Tegus. El perdedor debe abandonar la ciudad por completo para que el vencedor reine a su antojo. ¡Pero eso significaría el caos total! ¡Es una locura! ¡Debe existir un balance! ¡El fuego necesita del aire para vivir! ¡El calor es hermano del frío! Solo pensá en las cosas buenas que podés lograr si no ando rondando por ahí. No más corrupción, no más crimen. Podría ser el inicio de una nueva era. Una era de paz y prosperidad. Si podemos escapar por un segundo, seremos libres de todas las maldades que nos acechan. No te preocupes, hermano. Entiendo tu miedo. ¡Acepto! El equilibrio ya está roto en cualquier caso. Vos siempre fuiste un chucho tramposo. Tu palabra me basta, hermano. El pacto está en función. Al extraer la ponzoña, retornaremos al viejo equilibrio. O la oscuridad en supremacía mostrará dominio. Pero esta vez no será mano divina la que decida. La decisión será tomada por los hombres. Ellos escogerán su derrotero. Seguro será en la atolladero. ¡Pacto de hermanos! Como noche y día. ¡Pacto de hermanos! Escrito con la antigua sabiduría de los dioses Maya, Lenca y Pech. Una cruz. ¡El primero! Ek-Chuak. ¡El tesorero! Saman ¡El celestial! Yun-Simil. ¡El sepulturero! Itzapna, el guardián de la ciencia. ¡Y el conocimiento, hermano! Si me preguntas, hermanito, estás bien jodido. ¡No creas, hermano! ¡Ya vas a ver cómo te vamos a dar una lección! ¡Burger, burger, pizza, pizza, moco, moco! ¡Compré baleadas sin vergüenza, que necesito comprarme un vestidito nuevo! ¡Barzones, bestias! ¿Y nosotros qué, doña Siwa? ¡No contamos! ¡Ustedes son unos pateros! ¡Cada vez que se la clavan, vienen! ¡Si no, no! ¡Vaya vos, loro bandido! ¡No te comas el producto, me lo pagaste, ¿viste? ¡Ese loro solo cuando come frijoles vuela! ¡Porque se pedorrea! ¡Ayudanta! ¡Pon en orden a tu loro panzón ese, loro panza! ¡Uy, Juanito! ¡Problema doméstico esto con el loro! ¡Mejor páseme el chile, profesor! ¡Vaya, ayudanta! ¿Qué te pasa? ¡Defendeme! ¡Vas a dejar que me trate así esa niña! ¿Y la masa para las tortillas? ¿Te la comiste, loro barrigón? ¡En el apartamento, doña Siwa! ¿El apartamento, va? ¡Ahí lo dejé! ¡Ese loro se harta y todo le sale de gratis! ¡Y es que esa ayudanta lo tiene consentido! ¡Es muy dejada esa ayudanta, uy! El loro le dice, ¡quiero hartar! ¡Y ahí va ella de consentidora! ¡Ay, claro! ¡Qué facilito!
y mientras uno lo tiene hecho leña, lo tienen a uno bien fregado, viviendo casi como un animal. ¡Ah! ¡Uy, qué fiestón! ¡Cómo habían cipotas guapas ahí, hombre! ¡Un bacanal de orden mundial! Pero echémonos unas baleadas, hombre. ¡Bien dicho! ¡La cachuda premia! ¡Ay, con esta cachuda! ¡Ey, ey, Chicharrín! ¿Supiste, hombre? ¿Qué cosa, Chepito? ¡Tu marido salió del bote! ¡Lulú! ¡Y todas las hermanas de la Mara Chongo Calavera! ¡Ay, Chicharrín! ¡Usted toca! ¿Qué, Chepito? ¿No está bromeando? ¡Lulú! Lola, Lala, Lina, Lilu... ¡Para el trabalengo esta papada! Y todo se lo debemos a Chicharrín. Ese es el nombre de una lápida. ¡Chicharrín! Esa Mara anda suelta y más furiosa que nunca, Chicharrín. No quisiera andar en tus pantalones. ¡Uy! Esa Mara juró vengarse de vos, ¿va, Chicharra? ¡Hermanitas! ¡Ese es el chihuino homofóbico del que les estaba hablando! ¡Te gusta joder a las mujeres, ¿verdad? ¡Te vamos a enseñar a respetar al sexo débil! ¡No, Chepito! ¡Solo das malas noticias, vos, hombre! ¡Sí, hombre, Chepo! ¡No te metas en problemas maritales, hombre! ¡Chicharrín y la Mara travesti chongo calavera! ¡Sí! ¡Ríense! ¡Pero esos maes son bien peligrosos! ¡Unas 15 baleaditas, porfa, doña Sigua! ¡Ah, Chicharrín! ¡Mira quién está ahí! ¡El profesor Pachanga! ¡Es el profesor Pachanga! ¡Porque es un pachanguero! ¡Eso sí, potón, sí te jode! ¿Qué onda, profe? ¡Ey, güero! ¿Qué onda? ¿Cómo es eso, no? ¡Sí, eso sí, potón! ¿Y vos qué onda? ¡Güero! ¡No te pongas muy amistoso con ese cipotón! ¡Ya se sabe que viene a chingar! ¡Uy, profe! ¡Solo porque no me aguanta chupando hasta en tu odio! ¡Sea buen perdedor, profe! ¡Vos sos un niño, cipotón! ¡Vos no sabes lo que es chupar como nosotros! ¡Sí! ¡El profesor es el mero alcohólico! ¡Oh! ¡Gracias, güerito! ¡Uy, cipotón! ¿Vas a dejar que te bufen así, hombre? ¡Déjalo, Chicharrín! ¡El consuelo de los tontos es la mentira! ¡Este profesor no sabe lo que es echarse una siesta, pirulita! ¡Vete, güerito! ¡Nos vamos! ¡No vamos a estar alegando papadas con unos chihuines culo cagado! ¡Curro culo cagado! ¡Sí! ¡Me tiene miedo! ¡Me tiembla! ¡Váyase! ¡No! ¡No nos aguantan chupando eso! ¡Claro! ¡Puedes creer en la juventud de hoy! ¡Son unos malcriados! ¡Sí, profesor! ¿Ya ves por qué no les enseño nada mejor? Porque estos son unos burros y no quieren escuchar a sus mayores. Por eso es un caos esa universidad. Porque son unos salvajes, guaro. Entonces es mejor no perder el aliento y ponerse en huelga. ¡Son una bestia, profesor! Sí, pero me voy a desquitar con todo, cuarito. Están en mis manos. Yo los puedo dejar fregados ahí de por vida. ¡Se van a graduar sus nietos antes que ellos! ¡Jódalo, profesor! ¡Ay, profe! ¡Yo me quedo aquí! ¡Bueno, bueno! ¡Nos chequeamos al rato! ¿Ustedes se creen la gran papada? Pues déjenme decirles una cosa. ¡Yo mando aquí! ¡Ustedes me pertenecen! ¡Yo soy su dueño! Si yo los quiero quebrar, los quiebro. Y no se gradúan nunca, ¿me oyeron? ¡Ah! ¡Profe Pachanga! ¿Por qué no dice la verdad? ¿Por qué no dice que nos tiene miedo, hombre? ¡Nos tiembla! ¡Cotón! Especialmente vos y Chicharrín son los que están más jodidos aquí conmigo. ¡Que eso les quede clarito! ¡Déjalo, Chicharra! ¡Es el miedo! ¡El temor absoluto! ¿Miedo de qué, Cipotón? ¡Usted sabe, profe! ¡Usted sabe de lo que yo le hablo, hombre! ¿Saben qué, Malías? ¡Ya tuve demasiado! ¡Ya tuve suficiente! ¡Me declaro en huelga! ¡Zapuca peluca! ¡Fuera de mi clase! ¡Para la calle! ¡Todos me hallaron! ¡Ay!
ya, es una chinche usted, ¿va? Ah, ya, ah, bueno, ah, cheque. Vaya, pues, macanudo. Sí, patón. ¿No te pasaste esta vez, hombre? Estos majes solo buscan una excusa para no trabajar. Yo los conozco, hombre, Chicharrín. Son unos barzones. Bueno, eso nadie lo niega. Son unos grandes barzones estos profesores. ¡Este profesor es playa! ¡Es playa este profe! Se rieron de mí, Guarito. ¿Puedes creerlo? Me dijeron playa. ¡Profesor playa! Claro, Guarito, ¿estás bien? Sí, profesor. Los niños pueden ser muy crueles. ¿Qué crees que querían decir con eso de playa, Guarito? ¿Crees que me toman el jueguito nada más? ¿Que me ven caremar? ¿Aló? ¿Aló? Sí, es que me dio la impresión de que no me respetan esos muchachos. ¿Aló? Bueno, voy para allá. ¡Nos vemos al rato! Hermanito. Hola, hermanito. Hola, hermanito. ¿Qué haces, carajito? Meditando, hermanito. Ya lo veo. ¿Pero qué onda con la apuesta? ¿No te pensás quedar ahí haciendo nada por toda la eternidad, o sí? Estoy meditando para enviarle las buenas vibraciones a todas las people de Tegus, hermanito. Se llama aquí. Sí, yo vi Goku. ¡No me llega! ¡Así va a tardar una eternidad esta papada! Yo pensé que íbamos a bajar a hacer cagadales ahí abajo, hombre. ¡Bebeu! Está prohibido bajar, hermanito, a menos que seamos invocados. ¿Y qué hacemos mientras tanto? Morir de aburrimiento como unos tontos. Meditar y rezar, hermanito, por el alma de las buenas personas. Y en tu caso, chingar. A mí no me llega esta papada. ¿Cómo que vamos a estar ahí hechos leña sin hacer nada? ¡No! ¡No! ¡Ah! ¡Tegus! ¡La ciudad del pecado! ¡Qué diversión! ¡Esos ahí sí que son unos malías! ¡Esos bandidos sí saben lo que es diversión! ¡Ni modo! Estoy atado a las leyes del universo. No hay nada que hacer. Vamos a ver de qué me perdí. Yo le juro por el demonio, profesor. ¿Vos me juras por el demonio, cipotón? ¿Vos me juras por el mismísimo cachudo, cipotón? ¡Sí! ¡Yo le juro! ¡Yo le juro! Pues vamos a ver quién tiene el cachudo de su lado, mico viejo. Yo sí te juro con el cachudo que es el dueño de mis lápidas. Que vos no me vas a ganar chupando, chismosito viejo. Yo le doy mi alma a ese chucho callejero del averno. A ese aguacatero cunichoso del infierno. Pero vos no me vas a ganar chupando, ¿me oyiste? Creo que con eso me basta. Uy, sí que está decidido ese profesor. Señoras y señores, el enfrentamiento estelar de la noche. En esta esquina, desde las barriadas de Zapote Norte, ¡Cipotón Cipote! Y en la otra esquina, desde las aulas vacías de la Universidad Nacional, ¡el profesor La Guara! Está bien, señores. Queremos un chupe limpio. El primero en caer al suelo es el perdedor. ¡Chito! ¿Vas a empezar con los jueguitos de chupe de tus amigotes, ah? Chepita, amor, me estás avergonzando. No son mis amigotes, son los clientes. Este es un bar y estos son unos borrachos.
Además, ya sabías que yo era un trago cuando te casaste conmigo, mujer. Bueno, pero no quiero que anden fregando hasta la madrugada, ¿ok? Está bueno, está bueno. Ay, estas mujeres. Queremos un chupe limpio. ¡Comiencen! ¡Vamos, hipotón! No es rival para vos ese profesor. ¡Los chihuines, profesor! ¡La experiencia mando! ¡Le está pegando una paliada, profesor! ¡Ese cipo te chupa como un demonio! ¡Es una bestia, guarito! ¡Ya vengo! ¡Sí, sí! ¡Ríndase, profe! ¡Ese cipo es todo un pachanguero! ¡Me está dando una peloteada tremenda! ¡Vamos, profesor! ¡No puedes perder! ¡Ay! ¡No sabía que había alguien ahí! ¡Uy! ¿Pero vos quién sos? Por ahora, un amigo. En un momento, tu aliado. Y en la formalidad entre nosotros, soy el tapir rosado. Uy, está caballo este delirio. Sé muy bien lo que te atormenta. Las nuevas generaciones son poco benévolas. Si esas crías salen de su hoyo, ¿qué va a pasar con vos? Si hoy te ganan chupando, ¿qué sigue mañana? ¿Acaso van a ser ellos los próximos catedráticos haraganes ocupando tu lugar? ¿Qué? No. Si alguien va a echar la hueva aquí, ese soy yo. ¡Bien dicho, profesor! Ahora solo debes seguir mis instrucciones y todo saldrá a su favor. ¡Espero que tengamos un trato! ¡Cipotón, cipotón, cipotón! ¡Oh, profesor, profesor, profesor! ¿Podemos estar todo el día apañados? ¿O nos podemos probar como los hombrecitos con la cususa del perro destripado? ¡No friegue, hombre, profe! ¡Usted me quiere dar miedos! ¿Tenés miedo, cipotón? ¿Necesitas que te cambien el pañal? Bueno, pero usted bebe también. De esta bebemos todos. No se le siente nada a esta papada. ¡Eh, profe! ¿Y de dónde sacó esa botella, hombre? ¡Me llegaba, mi conejo! ¿Quién es tu papá? ¿Ah, qué cosa? ¿Quién es tu papá, mi conejo? ¡Ay, profe! ¿Y a dónde estamos, hombre? Las respuestas vendrán para todos. Ahora disfruten de mi morada. Las maravillas que verán y experimentarán aquí harán ella en su psiquis para el resto de sus vidas. Una vez que hayan probado a profundidad la gloria de la vagancia plena, no habrá vuelta atrás. ¡Uy! ¿Y quién es ese maje? ¡Ah! ¡Ya vas a ver! ¡Es un alero! ¡Yo soy... ¡Tapir Rex! ¡Y ese maje es chancho o es zarigüeya! ¡Y si vuela es murciélago! ¿Qué? ¡Soy un tapir! ¿Qué cosa? ¿Qué saben? Normalmente a los borrachos les aparece un elefante rosado. Y como en América no hay elefantes, entonces por eso... ¡Estás aburrido, compa! ¡Nos la damos! ¡Ey! ¿Para dónde van? ¡Bebé! ¡No! ¡Esperen! ¿Acaso un maje aburrido tendría acceso a esto? ¡Ah! ¡Uy, chicharra! ¡Es eso lo que creo que es! ¡Es
Cipotón. ¡Es el monte sagrado! ¡El monte de la birria eterna! ¿Es el paraíso, Cipotón? Creo que sí, Chicharra. Creo que sí. ¡Acompáñenme! ¡Aquí hasta las gallinas! ¡Cumplen su labor de la manera que Dios siempre lo quiso! ¡Uy! ¿Y aquellas gallinas en Honduras que a puras cachas ponen huevos? ¡Qué retraso! ¡Creo que estoy enamorado, profesor! ¡Aquí nada les faltará! ¡Todo lo que deseen lo tendrán! ¡Uy! ¡Son mentolados! ¡Ha sido una vida dura! ¡Una vida de perros! ¡Olvidémonos de los conflictos! ¡Cuando los problemas llamen a la puerta! ¡Díganle que me encuentro en cama! ¡Cama! ¡Ofrézcanle un trago a mis queridos amigos! ¡Dejen que el licor surta su efecto de demente! ¡Bienvenidos a mi morada! ¡Mi casa es su casa! ¡Ustedes son los príncipes de este lugar! ¡Que viva hoy y siempre el cachimbeo! ¡Uy, ese tapir es calidad! ¡Espero que ustedes se diviertan! ¡Relájense! Aquí no tienen que pensar ni en el trabajo, ni en el estudio, ni en ninguna otra papada. Aquí solo hay una regla. No piensen en las consecuencias. No piensen en nada. Pero la mera mera, la mera mera usted, compa. No soy más que un perro faldero. Nunca fui muy feliz. Siempre me sentí incomprendido. Pero usted, señor Chancho, usted ha recobrado mi fe. Me ha restaurado, señor. ¡Sí, este armadillo es macanudo! ¡Tapir, hombre! ¡Es lo mismo, hombre! ¡Usted es la mera mera! ¡Amigos! ¡Yo solo quiero lo mejor para ustedes! ¿Tapir? ¿Tapircito? ¿Pero vos crees que es bueno que los muchachos se anden poniendo bien jalados todo el tiempo? ¡Profesor! ¡Claro que sí! ¡Hay que dejar que se diviertan los muchachos, hombre! Sí, ¿verdad? Solo que me preocupa que se vayan a descarriar mucho. ¡Profesor! ¡Me matas de la risa! ¿Cuándo te han preocupado a vos esos tontos? ¡No te luce, profesor! ¡No te luce, hombre! ¡No, tapircito! ¡Espérate, hombre! ¡Sí me preocupan los muchachos! ¡Yo no quiero que sean unos delincuentes ni unas crías! ¡Pues debiste haber pensado en eso antes, profesor! ¡Alguna vez pusiste de tu parte! ¡Entonces no vengas aquí a arruinar la fiesta, ¿me oíste? ¡No conoces mis límites! ¿Arruinar la fiesta? ¡Sos vos el que no conoce mis límites, Chanchemonte! ¡Ey, mi alero, el tapir! ¡Hay lugar para uno más, hombre! ¡Venite! ¡Ese tapir chorroso! ¡Uy! ¡Oh! ¿Qué es eso? ¡Que no te arruine la fiesta! ¿Querés que no te arruine la fiesta, vos, Chanchemonte? ¡Yo soy de leche, muchacho! ¡Ey, profe! ¡Qué pedale con usted, hombre! ¡Usted lo arruina todo, hombre! ¡No friegue! Mira, Cipotón, vos no sabes. Toda esta papada de andar bien jalado toda la vida no es como lo pintan. Esta papada es un escape, pero no es la realidad. Si quieres algo en la vida, muchacho, te tenés que macanear. No cometas los errores de otros.
Lo que te quiero decir es que ustedes son el futuro. No terminen como el Guarito y yo, hombre. ¡Muy conmovedor, profesor! Pero ahora vas a conocer mi furia. ¡Uy! Ya se le agrió el trago a ese maje. ¡Démosla! ¡Ya palió al chancho! ¡No conocen el otro lado de la piñada! ¡Este es el lado feo de la piñada, chicos tontos! ¡Es como el Hotel California! ¡Una vez que están aquí, ya no se puede ir! ¿Qué hacemos, profesor? ¡Ese chancho no quiere dar arroz con chancho! La única manera de combatir el alcohol es con más alcohol. ¿Qué? ¿Qué piensas hacer, profe? ¡Profesor! ¡Uy! ¡Los polos se capean todos los tiros! ¡Este es mi dominio, profesor! ¿Sabes qué, Tapir? ¡Yo no te tengo miedo! ¡Sí! ¡Me echo los últimos macanazos para agarrar huevos! ¡Pero yo no soy esclavo de la bebida! ¿Me oíste? ¿Qué? El primer paso para dejar la bebida es admitir que uno es alcohólico, un borracho. ¡Profesor! ¡No, espere! El segundo paso es buscar ayuda en los amigos. ¡Dale! ¡Yo le ayudo! ¡Yo le ayudo con esto, profe! ¡Cuenta con nosotros, hombre! ¿Sabes cuál es el tercer paso, Tapircito? ¡No, profesor! ¡Despreciarle el trago al primer chancho que lo quiere ver a uno bien jalado! ¡Ese bien lo que va a hacer! ¡Es el pecado más grande de un bolo! ¡No! ¡No! ¡Mi poder radica en la dependencia de los borrachos! ¡No! ¡No! Y la vacancia. Yo creo que hay que bajarle un poco al chupa, chicharra. Ay, yo sí habría preferido quedarme ahí, en ese paraíso, sin esa vieja jodida y chupito, mandona. ¡Chupito, chupito! Te dije que no te quería volver a ver amanecido con tus amigotes. ¡Ay, mujer! ¡Espérate! ¡Espérate! ¿Cómo que espérate? ¡A mí no me estés alegando! ¿Me oíste? ¿Me oíste? ¡Espérate, mujer! ¡Esperate! ¡Pero estuvo buena la runga, va, profe! A mí me llegó cuando ese profesor chingó al chancho aquel. ¡El profe es una fiera! ¡Muchachos! ¡Ustedes son unos burros! ¡Pero yo los quiero! Son unos malías, pero en el interior son más blandos de lo que pensé. Tendré que buscar a un grupo más lépero, más desalmado, más corrupto. ¡Uy, tan cerdito! ¡Hubieras visto! ¡Hasta las gallinas ponían birria ahí! ¡Uy, chicharrín! ¿Y salían frías las birrias, hombre? ¿Qué? No, no sé, pero hoy... ¡Uy! ¡Vos hubieras visto a este cerdito, ese profesor es otro rollo! Vino y le dijo al Tapir, ¡yo soy de Olancho, vos chancho!
¡Ay! ¡Uy! ¡Está loco ese profe! ¡Es una fiera! ¡Ay! ¡Sí! ¡Ya me lo he clavado yo así también! ¡Mi papá y ese guaro siempre se meten en líos! ¡Yo los admiro! ¡Esperanza, Hipotón! ¡Escucharonme! ¡Donde todo es macanudo! Informándoles de último momento. No está tan macanudo el asunto. Mejor dicho, está medio peludo. ¡Medio peludo! Este día los candidatos presidenciales de los tres partidos democráticos de la nación, Partido Verde, Amarillo y Morado, se han unido en fraternal abrazo para formar una nueva clase de democracia. El Partido de Unificación Popular. ¡Uy, uy, uy! ¡Unificación Popular! ¡Uy, uy, uy! ¡Pupú! Hemos llevado la democracia a su máxima expresión. Ahora voten por el partido que voten. Estarán votando por Pupú. Es el poder de la democracia, damas y caballeros. Simplificada para el entendimiento del pueblo. Voten por quien voten, votan Pupú. Pupú es el futuro. Pupú la democracia. Usted y yo, Pupú. ¡Se chillaron estos majes! ¡Ahora que la aprieten! El triunvirato del poder. Chepe Rascuache del Partido Verde. Don Chacalín del Partido Amarillo. Y Don Hipólito del Partido Morado. Unieron fuerzas esta tarde para formar un partido único que decidirá el futuro de la nación. Estamos reunidos aquí, queridos compatriotas, bajo la sombra del más grande símbolo de paz que nos rige, el Cristo del Picacho, o como le llaman sus amigos, Jesús, Chuy. ¡El Chuy del Picacho! Estamos aquí para darles a ustedes nuestra alma, nuestro corazón. Porque amamos a nuestra patria. Porque amamos a nuestra patria. Pero eso era solamente el comienzo. Los sucesos acontecidos esta tarde modificarán drásticamente la percepción de las personas. Es un evento sin precedentes, algo que muchos ya sabían, pero esta tarde se ha hecho patente. ¡Venga a nosotros tu reino! Está clarito, señoras y señores, lo que solamente especulábamos. Los políticos que tantas bondades hablan, que dicen que tienen a Dios de su parte, ellos, los políticos corruptos de nuestro país, duermen en una misma cama con el demonio. Ahora, ¿qué será de nosotros? Bueno, muchachos, hay que ponerse pilas. Me van a dejar de haraganear, ¿me escucharon? ¡Se acabó esta papada de andar de barzones! Bueno, ¿qué pasa aquí? ¡Cheporratía! ¡Chepobarriga! La policía ahora está bajo el control de la mara de los pollitos pintados. ¡Pío, pío! ¡Ah! ¡Ya vas a ver, vos loro! ¡Voy a conseguir una chispa y me voy a ir de cacería! ¡Deja de comerte los frijoles, vos loro bandido! ¡Ah! ¡Doña Siwa! ¡No sea perra, hombre! ¡Hasta los animales tenemos derecho! ¡Ah! ¡Derecho a terminar en sopa! ¡O sopapeado, como mínimo! Si preguntan quién fue, digan que fueron las hermanitas, ¿me oyeron? ¡Las hermanitas Moño Calavera! ¡Somos la mamá de las hermanitas! ¡Y venimos por venganza! Las olas de crimen no tienen fin en Tegu.
La pobreza, el desempleo, la locura colectiva. Esta es una sociedad llegando al borde. ¡Deja de hartarte tanto, mujer! Yo como solo cuando estoy nerviosa. ¡Vos no me entendés! Me siento impotente ante la situación del país. Los pollitos debemos de estar juntos. Debemos acabar con la opresión hacia las aves. Pío, pío. La hegemonía de los hombres ha llegado a su fin. No más abuso, no más tolerancia. ¡Que se chinguen! Pío, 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 pío. ¡Que se chinguen! ¡Que se chinguen! Dijeron que había chupe gratis por asistir a la reunión, ¿verdad? ¡Más! ¡Traigan más! ¡Sí, Alteza! ¡Ya vamos, ya vamos! ¡Sí, amo! ¡Lo que usted ordene! El caos es el origen. Luego viene el hombre y trata de ordenar todo. Pero el caos es la realidad. Yo les voy a dar esa realidad. Pero a nosotros nos toca una marmaja. Un billetío, ¿verdad? ¿Ustedes se van a revolcar en el dinero? Como unos puerquitos en el lodo. Vamos al perreo, Bululo. ¿Qué estás haciendo? Lo siento, chicas. No podemos quedarnos con los brazos cruzados con todo lo que está sucediendo alrededor. Pasaje, pasaje y yo estamos haciendo cosas importantes ahorita. ¡Nos vemos al rayo! ¿Pasaje? ¡Ay! Ese Bululo es tan consciente sobre la sociedad. ¡Lo amo! ¡Uy! ¡Y baila como un mono! ¡Pasaje, pasaje! ¡Ya va a ver, vieja pícara! ¡La hegemonía de la gente bestia está llegando a su fin! ¡Me voy! ¡Me la doy, vieja cochambrosa y jodiona! ¡Ya va a ver! ¡Me voy a hacer marero! ¡Uy, uy, uy, uy! ¡Tiemblo de miedo, vos, loro panzón! ¡Si te pesco, hago sopa de garrobo con vos, ¿me oíste? Esto está llegando a su punto crítico. Llegó el momento, cachimbeo. ¡Oh, engendro! Llegó tu hora nuevamente, oh, Leviatán. ¡Échenle más! ¡Échenle más guaro, hombre! ¡Despertá, oh gran cachimbeo! ¡Te lo ordena tu amo, el cadejito negrito! ¡El cadejito malito! ¡Despertá! ¡Despertá, monstruo bandido! ¡Uy, qué hueva! ¡Despertá! ¡Ey, doña Sigua! ¡Tiene baleado, doña! ¡Ay, no! ¡Ya viene este! ¡Mira, loco! ¡Lunático! ¡No tengo tiempo para entretenerte hoy! ¿Ah? ¿Cómo así? ¡Hoy perdí a mi mejor amiga! ¡Ah, ya veo! ¡Vos sos el que dice que quiere volar! ¡Pues andate a volar de aquí! ¿Me escuchaste? ¡Sí, doña Sigua! ¡Soy yo, Catrachico! ¡Mirá, Cipotenecio! ¡Esos frijoles le hacían volar a la lora pedorra aquella! ¡Hartaste esa olla y tal vez salís despopusado al cielo! ¡O al inodoro, al menos! ¡Gracias, doña Sigua! ¿Será posible? La fotosíntesis. ¡Púrpura! ¡Nada! ¡No siento nada! ¡Me vivió esa vieja! ¡Esa es una vieja mentirosa, esa doña Sigua! ¿Qué? Los frijoles deben crear un gas en mi estómago que me hace más liviano que el aire. Es como el helio en un zeppelin. ¡Ah! ¡Les llegó su día, criminales! ¡Las fuerzas del bien me acompañan! ¡No habrá más fechorías! ¡Los injustos serán castigados y los débiles protegidos! ¡Este es el inicio de una nueva era!
¡Yo soy Catra! ¡Chica! ¡Cadejito! ¡Mi pueblo está bien fregado! ¡Estamos cayendo en lo peor! ¡Ay, Cadejito! ¡Vos que sos bonito! ¡Vos que sos bonito! ¡Ayúdanos, hombre! ¡Ayúdanos a salir de todas estas dificultades! ¡Ah! ¡Me han invocado! ¡El bien siempre triunfará! ¡Ay! ¡Mi hermanito ha estado haciendo estragos! ¡Espero que todavía haya tiempo para remediar los daños! ¡Uy! ¡Qué cagadal! ¡Ni que lo digas, compadre! ¡Estos se miran como buenas personas! ¡Me voy a acercar para hablar con ellos! ¡Hola, amigos! ¡Ustedes se ven como buenos muchachos y yo solo quería ser chucho! ¡Habla! ¡Acaparémoslo para hacer billete! ¡Malandrines! ¡Yo vengo a salvarlos del nefasto de mi hermano, el Cadejo Negro! ¡Uy! ¡Ese perro es poderoso, el perrito! ¡Hubieras dicho, hombre! ¡Nosotros te ayudamos, chucho! ¡Solo decinos qué hacer! ¡Y lo hacemos! ¡Estamos preparados para darle en las napias a esos monstruos! ¡Sí! ¡Mi hermanito y yo tenemos una apuesta! ¡Y hasta ahora parece que él va ganando! ¡Él y su monstruo cachimbeo están haciendo pillería! ¡Porque es que ustedes son unos malandros! ¡Yo les digo! ¡Dejen de ser unas crías! ¡No sean tan crías, hombre! ¡Pero es que no hacen caso! ¡Sí, sí, patón! ¡Nosotros les decimos, pero no hacen caso! Guáquira, cucu, gusanos, son las crías más malandras del universo. ¡Cuidado, te va a echar un gargajo! Sus actos malvados me han despertado. Ahora sufrirán mi hija. ¡Mirá, guarito! ¡Hasta con subtítulos viene este compadre! ¡Wi, wi, mira! Bueno, Cadejito, vos nos decís cómo vencemos al monstruo cachimbeo. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Sabés cómo macanear al Cadejo Negro y al cachimbeo? ¿Verdad, Cadejito? ¡La plegaria, mijito! ¡Solo hay que esperar lo mejor! ¡El bien siempre triunfará! ¡Ay! ¡Lo siento, muchachos! ¡Pero yo no me voy a quedar aquí como un maje! ¡Tan cerdo! ¡No! ¡Tan cerdo es un guerrero de la calle! ¡Un guerrero del pavimento! ¡Suerte, hermano! ¡Dale duro! ¡Nadie puede vencernos! ¡Somos agentes del caos! ¡Y el caos es la verdad! ¿Quiere chingar, papayito? ¿Quiere chingar usted? ¡No sabe que estoy loco! ¡Pito de taxista chancho! ¡Uy! ¡Tiene pito de camión ese! Tu ruido es insolente. Es el ruido de una generación de necios. Serán destruidos. ¿Qué quiere pasada, papa? ¡Pásate por arriba! ¿Qué pasa? ¡No ventas el humo de los taxis de Teus! ¡Ocupas que te cambien el pañal, eh! ¡Te amamos, taxerdo! ¡Dale duro! ¡Dale duro, taxerdo! ¡Muy bien! ¡A combatir a los villanos! ¡Que sepa con quién se mete ese maje! ¡Quebrale las nápiras!
ya fue suficiente de juegos, cachimbeo. ¡Ataca! ¡Taxerdo! ¡No, Taxerdo, no! ¡Uy! ¡Le fue peor que al paciente inglés! ¡Esto es pura patada! ¡Hey, Chapo! ¿Qué? ¿Para qué estás aquí vos? ¿Cómo? ¿Para qué estás aquí vos, hombre? ¿Qué? ¿Ah? Sí. ¡Dame orden, hombre! Espérate. Señor Cachimbeo. Señor Cachimbeo. Mire. Todo este macaneo que me está haciendo usted aquí. Me lo para enseguidita, ¿me oye? ¿Me oye? Bueno, a menos que... usted quiera que lo arreglemos de otra manera, hombre. Sus instituciones corruptas me enferman, pero me alimentan. Ustedes viven como bestias. Ahora Cachimbeo será su amo. ¿Eh? ¿Cómo? ¡Que no quiere soltar mordida! ¡Ay! Si hay algo que a mí me molesta, es la gente que no coopera. ¡Vamos, muchachos! ¡Démosle una lección a este pío! ¿Te gusta hacer los macaneos todo macanudo, va? ¿No te gusta aflojar la raja, va? Mira, te vamos a enseñar cómo funciona la cosa aquí. ¡Poder de la chacha y macana! ¡Unos malandros! ¡Estoy indignado! ¿Escucharon, muchachos? ¡Se creen intocables estos! ¿Ustedes qué creen? Yo creo que están tristemente equivocados, Chepito. Están viviendo en otra realidad estos tontos. Miren, aquí, ni aunque sean amigos del diablo, se quitan una esquela. ¡Poder de la esquela triple! Dale más. Tu corrupción solo nos fortalece, tonto. Oh, ¿y ahora quién podrá defendernos? ¿Qué? ¡Es aquel niño loco! ¡Vengo a defender al indefenso, ayudar al necesitado y castigar al injusto! ¡Yo soy Catra Chico! Lombriz voladora, vas a perecer en mis manos. ¡Santa Catacua! ¡Vas a perecer en mis manos! ¡Santa Catacua! ¡Nadie quiere escuchar tus tonterías! ¡Hurra! ¡Vamos! ¡Dale una lección a ese sinvergüenza! ¡Vamos, Catrachico! ¡Te apoyamos! ¡Dale la lápida! ¡Vamos, Catrachico! ¡Somos tus fans número uno! ¡Ay! Mosca, te daré una lección. ¡Se autodestruyó! ¡Eran unos cobardes! ¿Ah? ¡Ah! ¿Con qué querés jugar, verdad? ¿Sabes qué? ¡Mi papá usaba este machete para chapear la maleza! ¡Ahora con este mismo te voy a chapear yo a vos! ¡Ah!
aniquilantes nobles de mi tierra la impermeabilizan de tu maldad. Jalar cada uno por nuestro lado. Cuidar nuestros intereses. ¡Pío, pío! ¡Pío, pío! Amigos, he visto a través del cristal de la experiencia. Si queremos los despojos de la guerra, nos encontraremos con las manos llenas de escaramuza. Esta sociedad no nos devuelve nada. Solo nos entrega odio y venganza. ¡Pío, pío, pío! ¡Pío, pío! ¿Podemos volvernos las bestias que le disparan a sus vecinos? ¿O los estoicos que quitan las piedras del muro de la inimicia? Pío, pío, yo hablo de las victorias fatales, de las justicias campales que lograremos con nuestras garras. Pío, pío. ¿Y cuando no quede más que piedra sobre piedra? Nos levantaremos sobre una roca. ¿Como un villano? ¡Como un opresor! ¡Como una rata inmunda! ¿Quién sos vos para ponerme oposición? ¡Yo rijo! ¡Yo soy el peligroso Guaro! ¡Cabecilla de las guerrillas del Patuca! ¡Mediador diplomático del conflicto del Baguaguán! ¡Capitán al mando del pelotón Catracho en Afganistán! ¡Y yo soy el dueño de tus nápiras, miquito viejo! ¡Ay! ¡Y yo que pensé que solo era un borracho! ¡Vamos, amigos! ¡Escúchenme! ¡Les han lavado el cerebro! ¿De qué sirve unirse a una mara de pillos para vivir una mala vida de destrucción y odio? ¡Unámonos contra nuestros enemigos comunes! ¡Contra los depredadores de nuestra felicidad y cordura! ¡Ustedes los conocen bien! ¡Si estamos todos en esto, podemos redimir nuestra ignominia! ¡Si podemos ser libres por un segundo, seremos libres por siempre! ¡Lulú! ¿No te da cosa ver cómo está quedando nuestro país, mujer? Tenemos lo que queremos, Lola. Cada quien se salve el pellejo. Se tenían ganados todos esos macaneos y cachimbeos. Adiós, Tegus. Hasta la próxima. Arangua Atua, Akechi Titua, Venko, Reventuco. ¡Ay! De tanto ruido me zumban los oídos, Hipotón. Achokoba, Ate, Chimpe. ¡Complícate! ¡Uy! ¿Y quién es ese?
¡Necesito amor! ¿Qué? ¿Un reggaetonero nos va a salvar el pellejo? ¡Qué universo tan retorcido! ¡Ay, este Dios! ¡Ese sí que es un bromista, chichurra! ¡Siguiente parada del infierno, papa! ¡Pasaje, pasaje! ¡Vamos, amigo! ¡Robot Bucéfalo! ¡Vamos! ¡Te amamos, Bululo! ¡Estoy harto de contratiempos! ¡Cachimbeo! Si es orgullo de madre o qué es. ¡Pero miren! ¡Es un loro! ¡Vamos, lorito! ¡Vamos, lorito panza! No son más que distracciones, cachimbeo. Elimina a todos los que se crucen en tu camino. ¡Cajito! ¡Cajito! ¡Disculpa que te interrumpa! Nosotros pensábamos que solo nos íbamos a robar un billetío y todo macanudo. La verdad es que no tenemos malas intenciones, cabejito, hombre. Mejor parala. ¡Está bien! ¡Acepten las consecuencias de sus actos! ¡Esto no termina hasta que yo diga! ¡No llore, don Chacalín! ¡A este chucho le vamos a enseñar a hacerse el muerto! ¡Muestren su alma en el exterior! ¡Codiciosos! Ahora, a terminar con esto. ¡Estamos jodidos! ¡Ya se venía a venir, hombre! ¡Por malía no pasa esto! Esto era lo inevitable. No sufran ahora. El sufrimiento pronto será parte esencial de sus vidas. ¡Y no quieren verlos en la desgracia! ¡Bue, bue, bue! ¡A
alguna vez pensaron que una sola acción de su parte podría cambiar la historia? El aleteo de una mariposa puede causar un huracán. La palabra basta puede derribar un muro. Yo les ofrezco el poder de terminar con sus detractores. Ese poder está dentro de ustedes. ¡Enciéndanse desde donde estén! Ustedes tienen el poder divino. Son las partículas de una estrella. Cada molécula que vibra en ustedes se revela. El camino de la justicia los ilumina. Ahora griten conmigo, amigos. ¡Griten! ¡Basta ya! ¡Basta ya! ¡Suficiente! ¡Deben poner su voluntad en esto! ¡Cada acción debe ser genuina en sus vidas! ¡Es tu buen hombre! ¡Párenla! ¡Párenla ya, hombre! ¡Basta ya, hombre! ¡Dejen de fregar! ¡Basta ya y es tu buen hombre, pícaros! ¡No queremos que nos estén chingando, hombre! ¡Nada puede detenernos ahora, hermano! ¡Vamos, amigos! ¡Un poco más! ¡Levanten! ¡Todos! ¡Enciéndanse ahora! ¡Envíen la buena vibra! ¡Ay, esto va a ser! ¡Párenla ya, hombre! ¡Basta ya! ¡No puede ser! ¡No puede ser! ¡Políticos cobardes! ¡Las ratas son las primeras en abandonar el barco! ¡Cachipeo! ¡Recobra compostura! ¡Sacralo con el clutch, compadre! ¡José! ¡Esperate! ¡Esperate! ¡Que tiene maña este! ¡Está de toque! ¡Está de toque! ¡Finish him! K.O. Bucephalo wins. ¡Ahí están esas crías! ¡Ellos son los culpables! ¡Démosles! No, amigos. ¿De qué sirve? ¡Ah! Ustedes no quieren ser como ellos. ¡Ustedes son mejores! ¡Ay! ¡Qué machucada le pegaron a ese! Sí, amigos. Nosotros solo queremos lo mejor para ustedes. ¡Olvidémonos de ellos! ¡Ahora podemos iniciar desde cero! En chino, adversidad y oportunidad son la misma palabra. ¡Está en sus espíritus seguir adelante! ¡Nuevos ideales! ¡Un nuevo espíritu! ¡Pero esta vez, cero crías! ¡Cero crías! ¡Se lo digo! ¡Yo no voy a aguantar casacas! ¡Nada de esa madre irresponsable, vos! ¡Nuestro futuro puede ser brillante! ¡Está listo, entonces! ¡Nosotros proponemos seguridad! ¡Fuentes de empleo! ¡Riqueza para todos! ¡Ja, ja, ja!